Галуун хун шубууд. Үбгэн һамган хоёр ажаһуудаг байгаа. Тэдэ хоёр басагатай, үшөө жаахан хүбүүтэй һэн. «Басагамни, — гэжэ эжынь хэлэбэ, — бидэ ажал хэхэеэ ошохомнай. Ши гэртээ байгаарай даа, дүү хүбүүгээ хараад. Гэртэһээ гаража байжа бү ябаарай, басагамни. Шимни ухаатайхан ха юмши даа. Бидэшни шамдаа гоёхон пулаад бэлэг абахабди». Эхэ эсэгэ хоёрынь ажалдаа ябаба даа. Басагахан тэдэнэйнгээ хэлэһэниие мартаад, сонхынгоо дорохоно ногоон дээрэ дүү хүбүүгээ һуулгаад, өөрөө наадахаяа үйлсэдэ гараба. Тэрэ үедэнь галуун хун шубууд ниидэжэ ерээд, хүбүүхэниие дали дээрээ һуулгаад абаад ябашаба. Басаганай гэртээ ерэхэдэнь: «Эй, бурхан, дүү хүбүүниинь үгы!» Ехээр мэгдэжэ, эндэ тэндэ дүү хүбүүгээ бэдэрбэ. Теэд тэрэнь хаанашье үгы. Ооголбо, үхирбэ, бархирба. Үгыл даа, үгы хадаа үгы. «Аба эжымнай ерэхэдээ, намайе харааха, хэһээхэ», — гэжэ хашхараадшье үзэбэ. Басагахан хуудам талада гүйжэ ошобо. Тиихэдэл обёоржорхибо. Галуун хун шубууд тэнгэриин уудамда зэрэлгээ татаад, үгы болошобо. Тиимэ басаган галуун хун шубууд дүү хүбүүем абаад ябаа гэжэ ойлгожорхибо. Эдэ багахан хүүгэдые абаашадаг гэжэ үнинэй һуураг соо гарадаг һэн. Тэдэниие хүсэхэ гэжэ басаган гүйбэ, гүйжэ ябатараа харахадань, пеэшэн байба. «Пеэшэн, хэлыш даа, эдэ муу шубууд хайшаа ниидээ гээшэб?» Пеэшэн тэрээндэ харюусаба: «Хара таряагаар бариһан минии хилээмэ эди, тиигэбэлшни хэлэхэб». «Ха, хара таряагаар бариһан шинии хилээмэ эдибэб хари. Минии абайнда шэниисын талхаар бариһан хилээмэшье эдидэггүйлби». Пеэшэн тэрээндэ юушье хэлэбэгүй. Басагахан саашаа гүйбэ. Урдань алим модон байба. «Алим модон, хэлыш даа намда, галуун хун шубууд хайшаа ниидээб?» «Минии алим жэмэс эдижэ турша, тиигээ һаашни хэлэхэб». «Ха, минии абайнда саад соохишье алим жэмэс эдидэггүйлди». Алим модон юумэ хэлэбэгүй. Басаган саашаа гүйбэ. Һүн сагаан үнгэтэй горхон урдажа байба. «Һүн сагаан горхон, хэлыш даа намда, галуун хун шубууд али зүг тээшэ ниидээб?» «Һүүтэй минии умда амталаа һаашни хэлэхэб». «Минии абайнда зөөхэйшье хүн эдидэггүйл». Басаган талааршье, ой соогууршье нилээд удаан гүйбэ. Үдэр дүүрэжэ, үдэшэ болохо тээшээ дүтэлбэ. Гэртээ ябаха хэрэгтэй. Гэнтэ харан гэһээнь, урдань ори ганса сонхотой гэрхэн тахяагай хүл дээрэ эрьелдэжэ байба. Гэр соо үтэлшэһэн һагшаа һамган утаһа ээрэжэ һууба. Харин һандали дээрэ дүү хүбүүниинь шэжэр мүнгэн алим жэмэсээр наадана. Басагахан гэртэ ороһоор мэндэшэлбэ: «Сайн байна, хүгшөөдэй!» «Сайн, сайн, басаган. Ямар хэрэгтэй эндэ хүрэжэ ерэбэбши?» «Би хүбхэн дээгүүр, намаг соогуур ябааб. Самсамни шал норшоо, дулаасахаяа һананаб». «Зэ, теэд һуугыш даа, намтай утаһа ээрэлсэ». Һагшаа һамган ээрсэгээ басаганда үгөөд, өөрөө газаашаа гарашаба. Басаганай утаһа ээрэжэ һуутар, пеэшэн дороһоо жаахан хулгана гарашаба. Тиин тэрэ хэлэбэ: «Басагахан, намда каша үгыш даа, тиигэбэлшни би шамда һайн юумэ дуулгахаб». Басаган тэрээндэ каша хэжэ үгэбэ. Хулгана хэлэбэ: «Һагшаа һамган баани түлихэеэ байна. Тэрэ шамайе угаагаад, пеэшэн соо хээд, шаража эдихэ. Тиигээд шинии яһан дээрэ хатарха». Басаган одоо ехээр айба, яахаяашье мэдэнэгүй бархирба. Харин хулгана саашань хэлэбэ: «Энээнэй ерээдүйдэ дүү хүбүүгээ абаад лэ тэрьелэ, би шинии орондо утаһа ээрэхэб». Басаган дүү хүбүүгээ хүтэлөөд лэ гүйшэбэ. Һагшаа һамган сонходо дүтэлөөд асууба: «Басаган, ээрэжэл байна гүш?» Хулгана харюусаба: «Ээрэнэб, ээрэнэб, хүгшөөдэй». Хүгшэн бааняа түлеэд, гэртээ оробо. Теэд гэртэнь хэншье үгы. Һагшаа һамган үхирбэ: «Галуун хун шубууд, ниидэгты, эдэниие хүсэгты, эгэшэнь дүүгээ абаад тэрьелбэ». Эгэшэ дүү хоёр һүн сагаан горхондо хүрэтэр гүйлдэжэ ерэбэ. Харахадань, үнөөхи муу шубууд хойноһоо ниидэжэл ябана. «Горхон, маанадые хоргодуулыш даа. Минии энэ юрын унданһаа амсыш даа». Басагахан унданһаань хүртэжэ, баяр хүргэбэ. Горхон ганга эрьеынгээ доро тэдэниие хоргодуулба. Галуун хун шубуу тэдэниие ойлгонгүй, саашаа ниидэбэ. Басаган хүбүүн хоёр саашаа гүйлдэбэ. Харин хун шубуу тэдэниие обёоржо, урдаһаань һөөргөө бусажа ябабад. Яаха гээшэб? Урдань үнөөхи алим модон байжа байба. «Алим модон, маанадта туһалыш даа, һайн болохош. Минии алим жэмэс эдииш даа». Басаган жэмэсыень түргэхэн эдеэд, баяраа мэдүүлбэ. Модон мүшэрөөрөө тэдэниие халхалжа, набшаһад дороо хоргодуулба. Шубууд анхарангүй саашаа ниидэбэ. Басагахан дүүгээ хүтэлөөд лэ саашаа гүйбэ. Богонихон лэ зай үлөөл даа. Теэд муу шубууд дахяад лэ тэдэниие обёоржо, шаг шууяа табин, далинуудаараа шангаар һэбин доошоо боложо ябана. Басаган пеэшэндэ хүрэжэ ерээд гуйба: «Пеэшэн, хүндэтэмни, маанадые хоргодуулыш даа. Хара талхаар бариһан хилээмэһээмни хүртыш даа». Басаган хилээмэнһээнь амар уугаа хээд лэ, дүү хүбүүнтэеэ пеэшэн руу орожо, амһартань һуубад. Галуун хун шубууд дээгүүрнь элибэ, элибэ, шангаар абяа гаран ниидэжэ, ниидэжэ саашалба. Һагшаа һамгандаа һула бусаха баатай болобо ха юм. Басаган пеэшэндэ баяр хүргөөд, дүүгээ гарһаань шангаар адхаад лэ, гэр тээшээ гүйбэ. Гэртээ хүрэхэдэнь, аба эжы хоёрынь орожо ерэбэ.